Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anak-anak tiga usaha. Terlebih dahulu, cikgu ucapkan selamat kembali ke sekolah, selamat menyambung sesi PDPR. Dan pada hari ini kita akan teruskan lagi sesi pembelajaran kita dengan tajuk garis lurus bahagian yang kedua. Okay, cikgu akan bacakan dua info penting dekat sini. Yang pertama, jika suatu titik terletak pada suatu garis lurus, maka titik itu akan memenuhi persamaan garis lurus tersebut. Dan yang kedua, sebaliknya, jika suatu titik tidak terletak pada suatu garis lurus, maka titik itu tidak akan memenuhi persamaan garis lurus tersebut. Okay, sebagai contoh, kita ada satu satah kartes, kemudian kita ada satu garis lurus yang diwakili oleh persamaan Y sama dengan 3X tolak 2. Kemudian kita ada satu titik 37 terletak pada garis lurus tersebut. Okey, titik 37 terletak pada garis lurus Y sama dengan 3X tolak 2. Jadi, titik 37 akan memenuhi persamaan garis lurus tersebut. Dan sekiranya kita ada satu titik lain, katakan titik P yang tidak terletak pada garis lurus Y sama dengan 3X tolak 2, maka titik P tidak akan memenuhi persamaan garis lurus tersebut. Okay, sekarang kita lihat contoh, dan untuk contoh ini kita akan rujuk kepada OneNote. Okay, ini contoh yang pertama. Tentukan sama ada titik P negatif 2, 3 dan titik Q 1, negatif 1 berada pada garis lurus Y sama dengan 4X tolak 5. Okey, yang pertama kita lihat dulu titik P. Okey, titik P negatif 2, 3. Okey, persamaan yang diberi ialah Y sama dengan 4X tolak 5. So, untuk kita pastikan adakah titik P ini memenuhi persamaan Y sama dengan 4X tolak 5, kita akan gunakan kaedah penggantian. Di mana negatif 2 ini adalah koordinat X dan 3 adalah koordinat Y. Okay, so Y kita akan ganti dengan 3 dan X kita akan ganti dengan negatif 2. Okay, 4X bermaksud 4 darab dengan X, dan dalam situasi ini cikgu lebih suka gunakan tanda kurungan untuk mewakili pendaraban. Okay, kemudian kita akan permudahkan nilai di sebelah kanan. 4 darab negatif 2 adalah negatif 8 tolak 5, dan selesaikan lagi kita dapati negatif 13. Okey, sebelah kiri 3, sebelah kanan negatif 13, kita boleh guna simbol tidak sama dengan. Okey, 3 tak sama dengan negatif 13, jadi kita buat kesimpulan, maka okey, titik P negatif 2, 3 tidak terletak. Okey, tidak terletak pada garis lurus Y sama dengan 4X tolak 5. Okey, kenapa titik P tidak terletak pada garis lurus Y sama dengan 4X tolak 5? Sebab titik tersebut tidak memenuhi persamaan tersebut. Okey, buktinya sebelah kiri kita dapat 3 tak sama dengan 13. Okey, kita cek pula titik yang kedua, iaitu titik Q. Okey, diberi oleh koordinat 1, negatif 1. Okey, 1, negatif 1. Okey, kita akan gunakan persamaan yang sama. Y sama dengan 4X tolak 5. So, kita tuliskan untuk mengelakkan careless mistake. 1 adalah X, negatif 1 adalah Y. Okey, gantikan Y dengan negatif 1, X dengan 1. Okey, permudahkan sebelah kanan. Kita dapati 4 tolak 5, jadi negatif 1 sama dengan negatif 1. Okey, maksudnya titik Q 1, negatif 1 memenuhi persamaan tersebut, maka okey, titik Q 1, negatif 1 terletak okey, pada garis lurus Y sama dengan 4X tolak 5.
Okey, itu adalah kesimpulan. So dalam kes ini senang saja kita hanya akan gantikan koordinat X dan koordinat Y dalam persamaan yang diberi, dan sekiranya kita dapati sebelah kiri sama dengan sebelah kanan, bermaksud titik tersebut memenuhi persamaan garis lurus, dan kesimpulannya titik tersebut terletak pada garis lurus yang diberikan. Dan sekiranya titik tersebut tidak memenuhi, bermaksud titik tersebut tidak terletak pada garis lurus yang diberikan. Okey, kita lihat contoh yang kedua. Mungkin kita akan lihat 3 contoh pun dah cukup untuk kamu tahu macam mana cara untuk menentukan sama ada suatu titik terletak pada garis lurus ataupun tidak. Okey, tentukan sama ada titik P21 dan titik Q -32 berada pada garis lurus -2x tambah 5y sama dengan 16. Okey, kita lihat dulu titik P21 dan persamaan yang diberi adalah -2x tambah 5y sama dengan 16, di mana 2 adalah x, y adalah 1. Okey, gantikan x dengan 2, so -2 darab 2 tambah 5 darab dengan 1 sama dengan 16. Permudahkan sebelah kiri, kita ada -4 tambah 5 sama dengan 16. So 1 tak sama dengan 16. Okey, didapati titik P21 tidak memenuhi persamaan -2x tambah 5y tolak 16. Jadi kesimpulannya, maka titik P21 tidak terletak. Okey, tidak terletak pada garis lurus -2x tambah 5y sama dengan 16. Okey, kalau kita lihat garis lurus yang kedua ini bukan diberi dalam bentuk y sama dengan mx tambah c, tapi diberi dalam bentuk ax tambah by sama dengan c. Okey, kita lihat pula titik yang kedua. Bagi titik Q -32, kita gunakan persamaan yang sama, -2x tambah 5y sama dengan 16. Ini adalah x, ini adalah y. Okey, gantikan x dengan -3, bermaksud -2 darab -3 tambah 5 darab 2 sama dengan 16. Okey, -2 darab -3 kita dapat 6 tambah dengan 10 sama dengan 16. So 16 sama dengan 16. Titik Q memenuhi persamaan garis lurus tersebut, maka tuliskan kesimpulan titik Q -32 terletak. Okey, terletak pada garis lurus -2x tambah 5y sama dengan 16. Okey, pastikan kamu tulis kesimpulan tersebut, sebab kesimpulan ini memberi kita 1 markah. Jalan kerja memberi kita 1 markah. Jadi jumlah markah bagi soalan yang berbentuk macam ini adalah 2 markah. Okey, contoh yang terakhir, contoh yang ketiga. Tentukan sama ada titik P -4,18 dan titik Q 8,12 berada pada garis lurus x per 2 tambah y per 6 sama dengan 1. So, persamaan garis lurus ini adalah dalam bentuk x per a tambah y per b sama dengan 1. So, bagi persamaan yang berbentuk macam ini, terpulang kepada kamu. Ada pelajar dia nak tukar dulu persamaan tersebut menjadi persamaan AX tambah BY sama dengan C. Tapi sebenarnya kalau kamu nak terus buat penggantian pun boleh dan tidak ada masalah. Okey. Titik P -4,18. Okey, dan persamaan yang diberi adalah X per 2 tambah Y per 6 sama dengan 1. Okey, dalam kes ini cikgu akan ganti terusnya tanpa mengubah bentuk persamaan. So, ini adalah X, ini adalah Y. Jadi, -4 per 2 tambah 18 per 6 sama dengan 1. Okay, -4 per 2 adalah -2 tambah dengan 3 sama dengan 1. Jadi, 1 sama dengan 1. Okay, kesimpulan, maka titik P -4,18 terletak. Okay, terletak pada
garis lurus X per 2 tambah Y per 6 sama dengan 1. Okay, kenapa? Kerana dia memenuhi persamaan garis lurus tersebut. Dan titik yang kedua, titik Q 8, 12. Okay, titik Q 8, 12. Persamaan yang diberi X per 2 tambah Y per 6 sama dengan 1. So, kita akan lakukan penggantian X sama dengan 8, Y sama dengan 12. Okay, 8 per 2 tambah 12 per 6 sama dengan 1. 8 per 2 adalah 4 tambah 2 sama dengan 1. 6 tak sama dengan 1. Okay, tuliskan kesimpulan. Maka Q 8, 12 tidak. Okay, terletak pada garis lurus X per 2 tambah Y per 6 sama dengan 1. Okay, so kita dah habis ataupun tamat bahagian ini. So, apa yang penting ialah untuk menentukan sama ada suatu titik berada pada suatu garis lurus atau tidak, kita akan lakukan penggantian nilai X dan nilai Y dan kita akan bandingkan nilai sebelah kiri dan sebelah kanan. Sekiranya titik tersebut memenuhi persamaan garis lurus, bermaksud titik tersebut terletak pada garis lurus tersebut. Sebaliknya, jika titik tersebut tidak memenuhi persamaan garis lurus tersebut, bermaksud titik tersebut tidak terletak pada garis lurus yang diberikan. Okey, seterusnya, bagi memastikan kamu memahami dan tahu macam mana nak melakukan kaedah penggantian, so kita akan proceed dengan latihan pengukuhan. Okey, ini adalah latihan yang diberikan. Tentukan titik manakah yang terletak pada garis lurus yang diberikan bagi setiap soalan yang dibawa. Okey, kemungkinan bagi soalan A, kita ada persamaan Y sama dengan 2X tambah 6. So, kita ada titik P negatif 14 dan titik Q 28. So, kamu lakukan penggantian bagi kedua-dua titik dan kemungkinan salah satu daripada titik tersebut berada pada garis lurus yang diberikan. So, dekat sini kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 soalan. So, kamu boleh selesaikan kelima-lima soalan tersebut dalam buku latihan kamu. Kemudian, kamu snapkan jawapan dan WhatsApp kepada cikgu secara personal. Okay, semua hasil kerja yang kamu lakukan itu, cikgu akan rekodkan sebagai markah PBT. Okay, so selamat menyelesaikan latihan dan kita akan berjumpa lagi dalam subtopik yang seterusnya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.